achuk maliya. Watwi nahani o swkangni simi continue watwi wamani regular. Haino hopung sapung watwi. Tabuk bo watwini wai tongkho tem tem. Watwi kwbang wakha hwnkhe se chini sat pukhiri wngwi paio nahadi waisa twi lomwi nai. Watwi se wai tongo haino tem tem. Misi misi tini sapung watwi. Nogo mang tongna selakha hinwi. Nobo sip sip. Aram. Watwi hungjak se ang nahadi eko. Watwi misi misi wai tongo hinwi. Satwi hungwi sat sakano himwi tongphaio. Selo swkha pura o kotini watwi wawi ne pura nokni nukno kutulwi maya. Hinkhe nogo mang nogo mang thwi tongnani selaya diba. Rokomwi tongnani bokhorok rok sao hwnkha hinkhe ba. Hai hinwi watwi khe watwi. Satwi hingwi phano mo sat saka himwi ma tongo sina hinwi se ma phaisio. Hai sira watwi mang watwi mang nokni bo nokhorwi malaya. Watwi wakha hinkhe le pa masa phano borok nukya. Phataro nokhorjak, sat saka rogo himjak masa phano nukya, ang watwi se hinkhe sabo nokhornai hino. Watwi ya hwnkha hinkhe tabuk to sairik ni time wngwi tongo. Eko 4:35 amswk time o hwnkha hinkhe bui haino nobo sip sip hinwi sat saka rogo tongphaibaio. Ta khe watwi ni bagwi kebo nokhornai kwrwi. Pa omo tamo sa segun da wngkha, segun buphang da wngkha, tamjani buphang wngkha, mane bubarwi tongkha ta naithok wngwi tongkha nahala, segun buphang hai da wngkha, ang khe abo haino wngjago, bubar naithok kwrwi tongkha. Nokha bo kosom nadi ko satung se kisisa peplana naijak. Nokha yang yang guri kosom. Omo tini sapung hai kheno watwi wai tongo nadi. Oro bo twi pungwi thang twi kha tei ko. O ayang twi khe twi pung kha hwnkha khe amtwi khe twi habo ta. Hinkhe nadi ko siri twi se twi thana nai tongkha. Twi pungwi no watwi twi sipramani. Oro twi si, sijak ya wngwi tongo nadi ko. Oro kwlai kha hwnkhe le ses. Ayo. Oma, boro jan musuk kotorma nahadi. Boro jan phaikha. Tormani, tormani. Omayo. Yogwi se phaikha na bwle. O, aro masa nahadi, koro masa. Ada chai tong phaikha. Eko watwi tem tem wai tong. Nai nai di eko watwi misi misi wai tong. Sal khe emni khe thanda wngwi tong, aram nangwi tong. Nok bisingo thang sinai. Oi, musuk mansukliya. Nokni borok rok khe thujak mang. Tam khai bang nong disturb da khai ba. Watwi wakha hinkhe selejak ang mar kheno. Watwi hinkha hinkhe kunu jaga phano nokhorwi bo maya. Thumang tongnani, thumang tongmani bokhorok rok se sawi su. Borok haino miyani simi watwi wamani haino non stop. Miyani simi watwi non stop wamani pura. Kunu jaga phano nokhorwi maya, haino jera nogo thumang thumang bokhorok sasukha. Norok bo da ang hai watwi rok wakha hinkhe aram nangjakya sabai yari. Tabuk eko haino hai room o phainai rogo sima tongphai phiyokha. Tei tamle khaina tongba hai diba watwi jora nokhorwi bo maya, yang yang thangwi bo maya hinkhe ba. Thudi, mobile naidi, chadi. 1 hour later. Tabuk hinkhe chwng bazaro thangwi tongo, bazaro. Hati rok wngwi grana. Ih, thangsok tei masa. Nokha hamya watwi tem tem wai tongo. Haiphano tam khainai. Chana to nangnai bwle. Hinkhe nogo kunu mwkhwtwng kwrwi kha. Watwini bagwi bo nokhorwi manliya hinkhe miyani simi. Hinkhe tabuk hinkhe watwi watwi yokliya ma thalai nai tonglaikha ba bazaro. Hatina hinwi. Ani helmet thubui la. Ani khaijak. Thepadi oro. Watwi se wai tong bwle misi misi. Hinkhe norok nai tong di ani vlog no paiyasak nokno phunukgano. Tabuk khe eko chwng bazar o phai sok pai laikha, obo hwnkha khe Badharghat bazar hwnjago. Hinkhe tini watwi ni bagwi dogan rok bo amswk khulukya, dogan bondo mamang no, naidi eko dogan bondo mang haino, dogan kom se khulukjak, hinkhe swkang chwng yang mwkhwtwng dogano thanglaigrana, mwkhwtwng rok paina swkang kisa guri naigana ta tamo tamo mwkhwtwng rok. Bazar o bo haino eko hatingna phaiya hinkhe tei kunu mwkhwtwng nukya, tei tamsa mwkhwtwng rok bo nai naidi eko norok nukha na omo hai mwkhwtwng mamang. Chana bo akaikha, he diba na o mwkhwtwng mang bai mwkhwtwng mang hinkhe ba tei kunu mwkhwtwng kwrwi chajaknai se kwrwi hinkhe ba. Hinkhe jesphano wngkha thung hinwi swkang piyaj rok nana nai tongo tabuk. Chwng hwnkha hinkhe bazar o phaikha hinkhe tamo chwng joto borok se hai ta he da na. Bazar o phaikhe swkang mwkhwtwng paina swkang to piyaj, alu, hasing, risum se swkang paina nangrwo he da na je twi je wngkha hinwi phano. Hinkhe tabuk hwnkha hinkhe ang eko piyaj nana nai tongo, piyaj kaham kaham sai nanaikha. Tamjani din din aswk mwkhwtwng rok bo dam bari baikha, mwkhwtwng le doira tha o piyaj, hasing, rusum, alu rok omo sudu se dam bari thangbai sio dini dini tamkhe bo chabai sinai hai. Piyaj, alu, risum, hasing nakha hwnkhe se 500 rang bai thangrwo, tabuk dino 500 rang kunu mai no kwrwi ba. Bazar o nokha kha khe se 500 rang bai o, kunu hati se khaya ko chwng nahadi ko, abo se aswk bai se rang 500 se bai thang rwkha. O piyaj rok, alu rok, risum rok nama jaga siming se. Tabuk hwnkha hwnkhe chwng eko nogo phai sok phaikha, tam tam manwi tu phaikha ang nokno phunukgano do kaisa kaisa khe. Hinkhe o bag o hwnkha hwnkhe eko norok nukha na kangrong, hinkhe tei tomato, tei deroso, hinkhe tei tola o hwnkha hwnkhe alu rok tai ko, alu rok piyaj rok ta. Amswk bai se rang 1000 pura pai thangkha, kunu khoksa phano rang phirok liya, amswk bai se nahadi eko. Hinkhe yango tongo eko paper sujago hinkhe oro hwnkha hinkhe eko moso kwthwi rok, hinkhe oko borok thok rok, hinkhe tei eko ta thok rok tu haikha, hinkhe tei motor rok, dal rok omono ta, hinkhe obo hinkhe popcorn, hinkhe nok rogo haino tongphuru rogo, sarik rogo hwnkha hinkhe haino chai mano hinwi popcorn duita pai tu haikha ta. Phung kaham jotono no, tabuk hwnkha hinkhe ang eko nok huna nai tongo, tini hwnkha hinkhe ang dati no bachakha, tini tei eko salbo hamya bwla hinkhe phungo hwnkha hinkhe watwi waya do, hinkhe dibor hai rogo simi kisa watwi wao ta, hinkhe tini hwnkha hinkhe phungo watwi waliya hinwi nobar rok sibwi tongma ba. Bathroom o ri rok rungjak, twi tukmani ri rok sujakya watwi ni bagwi sui maya ni bagwi hai hinwi no phung ai khe hinkhe no bachaui ri rok suinai phwranwi ribaikha hinkhe nogo hui paisiwano hinwi tabuk hwnkha hinkhe ang eko nok hui tongo ta. Tabuk phungni time wngwi tongo 8:45. Hinkhe tabuk khe ang eko nok rok hui tongo, nok rok hubaikha hinkhe twi tokwi musui satrai soksinai ta. Hinkhe tini hinkhe to ang mamwi songna nangliya, bahaino songwi tongkha. Hinkhe ba bai mamwi songkha hinkhe ba ang yang nok rok phairwi nok rok huisiwano hinwi tabuk hwnkha hinkhe ang eko nok hui tongo ta. To hinkhe guys, norok ano o video ni bisingtwi o video ni tola o comment khai sadi, norok tamo swngna muchung ano, norokni swngmungno ang answer tubui phainai. Hinkhe norok ano tamo swngna muchung, norokni je moti, norokni je bwkha moti, norok je ano question swngna muchungmani swngwi manai. O video ni tola o norok ano comment khai sadi, norok tamo swngna muchung ano, haikhe ang norokni question ni answer no ang tubui phainai. Hinkhe bahai wngjakha norok tinini ani video no naithokjakha hinkhe subscribe khainani ta pokdi tei share khaidi, like khaidi. Hinkhe norok bai phainai bwskang vlog o norok bai teisa haino hai kaham khe malai phinai. Tini bagwi ani amswk jora twi wngsinai, tata, bye bye.